Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь нюлэсъёсын тылпулэсь утиськонъя режим возиське. Кез ёросын тылпу кысӥсьёс арнялы быдэ гуртъёсы но нюлэсъёсы рейдэн потало, эскерон ужъёс нуо. Удмурт кыл пумысен ӟырдыт вераськон ӝутӥськиз Удмурт Кенешын. Туннэ огазеяськонлэн пичи кенешез люкаськылӥз. Анай кылэн герӟаськем ужпумъёс валтӥсь интыын вал. Кияса ёросысь удмурт культурая центрын нылпиос понна «Мистикая» проект улонэ пыӵаны кутскиз. Маин тунсыко сьӧд кужымъёсын но ведэнъёсын герӟаськем ӵектос, тодом корреспондентмылэсь. Та но мукет иворъёс рос-прос. Удмуртия гуртъёсысь дышетонъя учреждениосын физкультураен но спортэн вырыны луонлыкъёсты паськытатыны федерал бюджетысь коньдон басьтоз. Удмуртие 24,5 миллион манетлэсь ятыр коньдон вуыны кулэ. Со вӧзы 5 миллион манет ватсаськоз на элькун бюджетысь. Со улсын спортзалъёсын лэсьтӥськон ужъёс ортчытыны, дышетон аудиториослэсь спортзалъёс лэсьтыны, спортплощадкаос усьтыны чакламын. Берло аръёсы Удмуртиын трос спорт объектъёс лэсьтэмын, но ваньмыз ӧвӧл на. Та дырлы шаерамы 420 сюрслэсь ятыр адями физкультураен но спортэн эшъяське. Шаерамы улӥсьёс пӧлысь со 28 процент палаез гинэ луэ. Спортзалъёсты усьтыса, тросгес пиналъёсты спортэ кыскыны ужпум пуктэмын. Соку, оло, асьме шаерын эшшо тросгес спортсменъёс будозы, бадӟым спортын бадӟымесьгес вормонъёс луозы. Удмуртиысь нюлэсъёсын тылпулэсь утиськонъя нимысьтыз режим возиське. Кез ёросын тылпу кысӥсьёс арнялы быдэ гуртъёсы но нюлэсъёсы рейдэн потало, эскерон ужъёс нуо. Соосын ӵош югдурез эскериз Вероника Ваулина. Кез ёросысь тылпу кысӥсьёс нюлэсъёсы но гуртъёсы арнялы быдэ рейдэн потало. Али тылпу потон ласянь тужгес но кышкытлыко югдур кылдэмын. Кез ёросысь 17 гуртъёс нюлэсъёс вӧзын интыяськемын. Кез ёросын Сосновый Бор муниципал кылдытэтын гуртъёс туж матын нюлэслы луо. Соин арлы быдэ нюлэс котырез одно ик гыроно, кылсярысь. Татын 1 километр кузьдалаен нюлэс котыр гыремын. Тани та опашкамес выльдӥськомы. Кылем арын но, минваллян но лэсьтылӥмы. Юрий Ложкин, Сосновоборское муниципал кылдытэтлэн тӧроез, тылпу кысӥсьёслы гырем интыез возьматэ. Пикша гурт нюлэс вӧзын ик интыяськемын. Тылпу потон учыръёс ласянь кышкытлык бадӟым. Гурт калык пудо ӧжыт вордэ, турын турнатэк кыле, куасьме. Озьы тыл гыбдаса ӝог кузёяськыны быгатоз. Соин та гырем тыллы пыкет луоз. Та пужымъёс пӧлысь адӟыны но луэ, тылскем бервылъёс вань. Со егитъёс али тани школаез быдто, мар-а луо, соос ветлозы походъёсы, мар-а, а ми вань деревняосмы, милям гуртъёсмы ваньмыз пуктылэмын Кез котыртӥ. Матын туж самой кыдёкысез, милям 24 километра Кез дорысен. Тани али, тани таиз деревня милям 6 километра всего, вань ещё матысьёсыз, вот. Тӥни соослэсь кышкыт. Соос маке тыл но понозы. Куинь ар талэсь азьвыл егитъёс чакласькытэк тылскемен писпуос но гуртысь кык куашкам корка быриз ни. Туэ Кез ёросын 10 тылпу потон учыръёс вал ини, кылем арын та дырлы 11. Был в прошлом году у нас один лесной пожар. Ну, так скажем, горела свалка в муниципальном образовании Чепецком, и там пострадали деревья. И было возбуждено уголовное дело на этого человека. Человека нашли. По своей неосторожности, конечно, это он всё сделал. Во время, так скажем, добычи металла на свалке получилось так, что загорелось. Тылпу кысӥсьёс гуртъёстӥ но рейдэн ветло, электроезъёсты эскеро, жуг-жагез сутыны корка вӧзын уг лэзё. Та гуртын улӥсьёс доры али но чагыр эстӥськон вуэмын ӧвӧл на, пуэн шунтӥсько. Правильно у вас сделано, что всё-таки у вас перед топкой печи находится притопочный лист. Зинаида Ложкина нюлэс вӧзын ик улэ. Гуртзэ но мунчозэ эстыку котьку но чаклаське. Кулэ всё равно, мед тодомы. Кыӵе ке янгышъёстэс туннэ шараязы, а мар веразы сыӵе кулэ пайдалыксэ? Янгышмы ӧвӧл кадь. Туннэ нуналлы Кез ёросын корка вӧзазы жуг-жагзэс уг ни суто. Уго жаг куян инты трослы будӥз. Ма, штрафъёс но ӧжыт ӧвӧл. Кылсярысь, нюлэскын тылскем понна 2000 манет. Нош соин сэрен нюлэс бырыны шедиз ке, уголовной уж ӝутозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаосын тылпулэсь утиськонъя учениос, дышетсконъёс кутскизы. Спасательёслэн нырысетӥ дышетсконзы ортчиз Ижкарысь 92 номеро школаын. Малпам учыръя школаысь сиськонниын электрооборудование бордысь тыл потӥз. Со сярысь тодэмзы бере ик тылпу кысӥсьёслы жингыртӥзы, дышетӥсьёс пиналъёсты школаысь поттӥзы, ваньзэс лыдъязы. Соку тодмо луиз сиён пӧрась столовое кылемын шуыса. Сӧсырмем нылкышноез кыкетӥ этажысь альпинист снаряжениен васькытоно луиз. Учениос бере ӧнерчиос пиналъёсты тылпу кысон тӥрлыкъёсын, шуге-леке шедемъёслы юрттэт сётонъя снаряжениен тодматӥзы. Туннэысен ваньмаз школаосын но нылпи садъёсын таӵе учениос радъяськылозы. Ужан интыын вӧсь луон учыръёс Удмуртиын ӧжытгес луизы. Мимала 848 адями шуккиськиз. Валля арен ӵошатыса, со 13 процентлы ичигес. Ужъя министерство ивортэмъя, секыт югдуре вутто ужез радъянъя но сюрес вылтӥ ветлонъя куронъёсты тӥян учыръёс. Ужан интыын сӧсырмон но бырон учыръёс тросгес пусъемын обработка но гурт возёс удысъёсын. Калыкез утён понна ужан интыосты куронъёсъя радъянлы саклык висъяны кулэ. Мимала со ужрадъёслы ужасьлы быдэ 8400 манет пала коньдон висъямын вал. Предприятиосын но огазеяськонъёсын ортчытэм аттестацилы йылпумъянъёсъя, тазалыклы кышкытлык вайыны быгатӥсь ужан интыослэн лыдзы 80 процентысен 50-80 процентозь кулэсмиз. Удмуртиын будӥсь етӥнэз порох лэсьтонэ кутыны быгатозы. Уйпал бурчинэз будэтонын Удмуртия азьпал радын, нош солэн уже кутӥськемезъя югдур ушъяськымон ӧвӧл. Али дарыез будос мамыклэсь лэсьто, нош сое туннэ кунгож сьӧрысь вутто. Хлопокез капчиен воштыны быгатоз етӥн. Та ужез Эграысь «Лёнсервис» огазеяськонын радъяны малпасьёс вань, малпанъёс вань. Эгра ёросысь етӥн сэстонъя огазеяськон туннэ нуналлы элькунамы одӥгез азинлыко тыршись предприятие. Куке но бусыын вӧл-вӧл будэтэм уйпал бурчин татын пӧртэм пумо ваньбурлы пӧрме. Дары поттон предприятие понна, озьы ик Удмуртия понна но азьлане эшшо одӥг вамыш луэ. Удмурт кыл пумысен ӟырдыт вераськон выльысь ӝутӥськиз Удмурт Кенешын. Туннэ огазеяськонлэн пичи кенешез люкаськылӥз. Кенешон та юанъя вольыт ортчиз шуим ке, пӧялом, бышкась пыкылонъёс чузъяськизы ик. Но мукет юанъёсъя, кылсярысь, элькунлэсь тӧрозэ быръён вакыт сярысь вераськон капчиен ортчиз. Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз пусйизы, кин понна дурбасьтозы выльысь быръёнъёсы. Удмурт кылэз дышетонлы котьку сямен нимысьтыз но бадӟым саклык. Асьмелэн элькунын кутэмын кык государственной кыл. Одӥгез вайыжез валлэн сиез бордаз думемын, мукетыз ӧвӧл. Кытчы мыноз кыткет? Луоз-а? Гырись мурт гырыны быгатоз-а? Уз. Но таяз радэ кенешчиос анай кылын кылдэм югдурез Якшур-Бӧдьяын эскерон бордысен кутскизы. Тулыс огазеяськонлэн татысь ёзэтэз потӥз вал удмурт кылэз одно ик дышетон тодметъёс пӧлы пыртон юанэн. Администрациын соосты кылизы шуыны луоз. Поставили цифру, чтобы во всех школах язык изучался. Несмотря или факультативно, или, значит, уже предметно, прямо в программе, но задача такая поставлена. Охват полностью всех наших образовательных учреждений. Причём не только образовательных учреждений, в детских садах, в детских дошкольных образовательных учреждениях у нас тоже удмуртский язык изучается. Курыны троссэ луэ, но со пыӵалоз-а улонэ? Туннэ ёросысь 13 пӧлысь вить школаосын удмурт кылэз дышето. Вань кытын чутрак пумит султо катэн юнматэм кун кыллы. Удмурт кыллы учконзы тросэзлэн кыкетӥ сортэм кыл шоры кадь учко. Вераны кулэ, ӟучомем школаосын, тани шуом, взятцы школаез басьтоно ке. Со шуо, ми удмурт кылэз дышетэм интые со часъёсты ЕГЭ-лы сётом. Малы ке шуоно, ЕГЭ-лы дасяськыны часъёс уг тырмо. Сыӵе, шуом, кивалтӥсьлэн тазьы удмурт кылэз дунъямез та школаын гинэ, та ёросын гинэ ӧвӧл. Туннэ Удмурт Кенешез пыкылӥсьёсыз но вал. Дышетонъя министерствоысь ӧнерчиос пусйизы: ӵошен кема дыр ӵоже ужаськом ни, нош огазеяськонлэн куронъёсыз но, ужпумез сэртӥсь амалъёсыз но уг воштӥсько. Куке од кыӵе ке емышсэ ӧм адӟе, одӥг ноку но та юанысь ми ум палэнтӥське, од сойзэ валалэ. Чузъяськизы выль ӵектонъёс. Кылдытоно социолингвистикая лаборатория, юрттоно удмурт кылъя дышетӥсьёслы. Мукетыз ӵектон — калыклэсь тужгес но шугъяськытӥсь ужпумъёссэ огазеяса но соосты сэрттон-пертчон малпанъёсын программа кылдытон. Мукет сямен вераса, дорожной карта. Ӵапак сое кылдытыны курыса кенешчиослы вазиськиз йӧскалык политикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Лариса Буранова. Семьяен анай-атайёслэн со, ну, тросгес уж нуыны кулэ дыр. Нош только со вылэ, соос гинэ сое ваньзэ куштыны, со проблемаез, со, конечно, шонер ӧвӧл. Государстволэн, кун кивалтэтлэн вань ас обязанностез. Удмурт Элькунын удмурт кылмы со кун кылмы. Соин ик мон малпасько, вот тӥни та лозунг улын ми ӵош ужалом ке, со туж умой луоз. Та дырлы вераськон мынэ элькун кивалтэтлэн тӧроез бордын координацияя нимысьтыз кенеш кылдытон сярысь. Соку тӧрлыкын нимысьтыз адямиос удмурт кылэз азинтон, утён но дышетон сярысь малпаськозы. Нош со ини мукет, пагӟатлэн вылӥ лёгетэз. Мукетыз юан — элькун тӧроез быръён. Кин понна дурбасьтозы кенешчиос? Татын пичи кенеше люкаськемъёс огкылысь луизы. Ужалозы элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв понна. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кияса ёросысь удмурт культурая центрын нылпиослы чаклам «Мистикая» проект улонэ пыӵаны кутскиз. Сое Удмурт кун университетысь ӧнерчиосын ӵош дасязы. Сьӧд кужымъёсын но ведӥнъёсын герӟаськем проектэн тодматскиз милям группамы но. Вот тани тӥледлы карта сётӥськом. Татысь тани асьмеос тани татын али кыллиськом, о ведь? Татын. Так, Сэралие, тани татчы мынӥськом. Знаете, где это? Да. Вот тӥни отын но ключ вань, отын. Карамас пиналъёслы юрттэтэн вазиське. Сьӧд кужымъёс пельга кузпалзэ кеносэ путсазы. Со понна веднам интыосты усьтонъёсыз утчано. Сюрес вылазы удмурт мифологиысь геройёс пумиськылозы но пӧртэм ужъёсты быдэстыны курозы. Гуртмы языческий бере, языческий обрядъёсыз утиськомы. Соос милям уло. Ми соос обрядъёсыз пыртӥськом асьме ужамы, и соин ик малпамын усьтыны сыӵе мистический маршрут. И вот нырысетӥез милям луоз мистический круг. Картаен интыосты утчанъя шудонъёс пиналъёс понна выль ӧвӧл. Но таиз проект нылпиослы удмурт лулчеберетъя, история, мифология ласянь тодон-валанъёссэс узырмытэ. Выльыныз но тунсыкоеныз пиналъёс тодматско гуртлэн пӧртэм интыосаз вуылыса. Нылъёс но пиос быдэсак выжыкыл дуннее выё. Мыным кельшиз клад утчан. Мыным кельшиз картаен ветлыны. И мынам потэ луэме тани кин. Пират. Вуоно пиратлэн картаезъя сюрессы вуттӥз киужен вырись доры но. Соослы туж кельшиз. Соос бугор биньылыкузы татысь ключ утчазы бугор пушкысь. Ну, там шудон малы дышетэ? Соослэн кизэс волятыны, йырзэс ужатыны. Соос малпасько ни, куда соослэн бугоразы ключ. «Мистикая» проект тунсыко карын улӥсь пиналъёс понна. Гуртын улонлэн аспӧртэмлыкез соос понна мукет ласянь усьтӥське. Карамас пельгалась сьӧд кужымъёсын веднам сюресъёссы кузя кӧня ке группаос ортчылӥзы ни. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.